Words opposites. Above, ऊपर. Below, नीचे. Above, below. Bad, बुरा. Good, अच्छा. Bad, good. Big, बड़ा. Small, छोटा. Big, small. Black, स्याह. White, सफ़ेद. Black, white. Dry, खुश्क. Wet, गीला. Dry, wet. Buy, खरीदना. Sell, बेचना. Buy, sell. Catch, पकड़ना. Throw, फेंकना. Catch, throw. Clean, साफ. Dirty, गंदा. Clean, dirty. Day, दिन. Night, रात. Day, night. Easy, आसान. Difficult, मुश्किल. Easy, difficult. Eat, खाना. Drink, पीना. Eat, drink. Morning, सुबह. Evening, शाम. Morning, evening. Near, नज़दीक. Far, दूर. Near, far. Happy, खुश. Sad, उदास. Happy, sad. Hard, सख्त. Soft, नरम. Hard, soft. Hot, गरम. Cold, ठंडा. Hot, cold. Long, लंबा. Short, छोटा. Long, short. Love, मोहब्बत. Hate, नफरत. Love, hate. New, नया. Old, पुराना. New, old. Open, खुला. Close, बंद. Open, close. In, अंदर. Out, बाहर. In, out. Rich, अमीर. Poor, गरीब. Rich, poor. Right, दुरुस्त. Wrong, गलत. Right, wrong. Right, दायां. Left, बायां. Right, left. Sit, बैठना. Stand, खड़ा होना. Sit, stand. Sleep, सोना. Awake, जागना. Sleep, awake. Give, देना. Take, लेना. Give, take. Thin, पतला. Thick, गाढ़ा. Thin, thick. Ugly, बदसूरत. Beautiful, खूबसूरत. Ugly, beautiful.